sõbrad võivad persse minna. Kõik kuule anna kinna. Ema viis trummi, täna ääred sisse. Ema viis trummi. Ma ei taadu sellist paikust. Mõtsin unist asku raha. Meil on ainult asel maa. Ema viis ruumid, jääd sisse. Ema viis ruumid, jääd sisse. Ema viis ruumid, jääd sisse. Haridustee jätkus või algas Tartu Forseli gümnaasiumis, kus ma käisin kirjandusklassis ja seal küll oli see kirjanduse osa oli väga hea. Ja seal sai hästi palju arendada nii loomingulist kui mingist arutavast kirjutamise oskust. Ja oli, see oli üks nendest koolidest, mis on nüüd kinni pandud, aga see oli tegelikult väga hea just loomingulises mõttes. Ja kui ma käisin seal Forseli gümnaasiumis, siis 12. klassis oli see aeg, kus ma otsustasin kasvatusteaduste kasuks ja ma juba enne mõtlesin selle eriala peale ja selle peale, et üldse koolist kriitilised taga, mis ilmselt tõi üsna kiiresti ja sellise pöördelise muutus oli see, et samal aastal õde Fidelia käis mulle õpetaja koolituses Tartu Ülikoolis ja siis see väga palju andis juurde nendele haridusvaadetele. Et ta rääkis, mida seal ülikoolis räägitakse, siis ma lugesin tema konspekte ja üks nendest asjades, mis kuidagi väga kiiresti tõi selle, me pani aluse sellele hilisemale maailma pildile, oli see, kui ma lugesin ja kuulsin Summerhilli koolist Inglismaal. Selles mõttes just, et üks kool on 80 aastat toiminud, kus on vabatahtlikus igal juhul palju suurem kui tavakoolis. Põhimõtteliselt seal koolis on siis kaks põhilist aspekti. Üks on see, et tundides olemine on vabatahtlik ja õppimine on vabatahtlik. Ja teine asja on see, et ta on ka nimetatud demokraatlikuks kooliks. Mis tähendab seda, et kõik otsused tehakse ühiselt, nii palju kui see võimalik on. Ja tehakse selles mõttes ühiselt, et ta ei ole hierarhiline. Nagu meil on koolis, et õpetaja ütleb, et lepime kokku, aga tegelikult see on nagu õpetaja poolne tavaliselt. Tema ütleb, kuidas on ja siis nimetab seda kokkuleppeks. Aga seal on üks lugu, mida ma mäletan Summerhilli kooliga seoses, oli just see, kui õde vist rääkis sellest, et lapsed olid mänginud vastu direktori kabinetti just palli ja siis selles mõned välja hüpata ja karjuma hakata direktor. Kirjutas avalduse lastele, et ta ei saa hästi tööd teha ja keskenduda, kui nad mängivad palli, äkki nad mängivad kuskil mujal seda. Ja siis lapsed olid muidugi nõus sellega ja võitsid selle avalduse vastu. Selles mõttes just see on hästi oluline minu mõelest, see suhtumise vahe. Kui räägitakse siin kodaniku ühiskonnas, siis sellises koolis nagu praegu Eesti kool on ja ülejäänud maailma ka tegelikult mingit erilist kodaniku ühiskonda kasvada ei saa minu mõelest. See saab just tulla niimoodi, et lapsed kogevad seda, mida üldse tähendab demokraatia sellises mõttes, et neil on õigus kaasa rääkida, et esimese klassi lapsi direktor on hierarhilises mõttes võrdsed. Vähemalt nii palju, alati võib vaielda, kui palju see on, aga meie tavakooliga võrreldes on ikka väga palju rohkem seal vabadust ja võrdsust. Ja siis ma läksingi kasvatusteaduseid õppima ja tegelesin päris pikalt sellega. Tartu Ülikoolis võtsin igasuguseid vabaaineid.
ja samal ajal ma kirjutasin ühte romaani ka, mis ei ole see Vaimude jaam, aga see kasvas sellest välja mingil määral. See oli ka sarnane, kus seal oli mul poiss peategelane, tuli hästi loomingulisest koolist ja läks maale. See oli selline tagurlik ja vanaaegne selline väike maakool. Ja hiljem mul tuli mõte kirjutada, siis kasvas sellest välja teha midagi kompaktsemat. Ja siis ma valisin ka juba teadlikumaks peategelaseks tüdruku ja presidendi tütre, sest see oli minu jaoks huvitav lihtsalt. Edasi ma läksin Tallinnasse kasvatusteaduste magistriõppasse ja seal ma hakkasin ka rohkem tegelema soo-uuringutega, poiste ja tüdrukute teemaga koolis ja siis variõppe ja kriitilise paradigma teemad samuti hakkasid siis rohkem huvi pakkuma. Aga see tunne, et midagi on koolis valesti ja et midagi jah, et midagi on valesti, see tekis juba algklassides tegelikult ja sel ajal ei osata seda sõnastada tavaliselt. Ma mäletan, et ma põhikooli alguses tegin mingisuguse omaks lõbuks mingi kooli õppekava, aga see, seal oli lihtsalt mingeid huvitavaid tunde, aga tegelikult see järgis ikkagi seda sama struktuuri, et on tunnid ja vahetunnid ja kodused tööd ja kõik see värk. Ja üks väga oluline teema, mis on mulle siia maailma hästi oluline, on ka, mis mul algas juba varases teismehas. On siis ökoloogia tegelikult, kuivõrd ökoloogia, aga üldse nagu looduse ja planeedi teema ja ma mäletan ühte üleriigilist kirjandusvõistlust, kui ma olin kuskil 13 aastal, 7-8 klass ja see oli selle kirjandivõistluse üldine teema oli meie mured ja ma kirjutasin 6 lehekülge pika kirjandi vihmametsade olukorrast ja ökoloogiast ja loomkatsete ebaeetilisusest ja laboritest ja jahipidamisest ja kõigest sellest elevantidest ja terve planeedi ja ökoloogiast, loomadest ja probleemidest, mis minu jaoks olid probleemsed. Sellepärast, et need olidki minu mure ja ma ei tulnud selle peale kirjutada isiklikest suhetest või hinnete seisust või millestki sellisest. Ja alles hiljem siis õpetaja kiitis, et ma mõtlen laialt ja et kõik teised olid kirjutanud isiklikest probleemidest, siis ma sain aru, et planeedi pärast muretsemine ei ole meie mure. Aga siiski, üksikute mure. Kas ütleksid juba ära, mis siis oli koolis ikkagi valesti? Altlasidest sa nägid midagi valesti, aga ei osanud sõnastada, aga gümnaasiumis pidi saama seda sõnastada juba. Ja gümnaasiumis ma hakkasin seda sõnastama, jah. Nii. Mis siis oli valesti? Esimesed asjad olid mul pigem, Sammer hästi kiiresti muutis seda, kus ma sain aru, et vabadused päriselt toimida. Enne seda ma väga ei mõelnud selle peale, aga esimesed asjad ma arvan, mida ma mõtlesin, et on valesti, oli see, et mis mõttega üldse koolis peab kinni hoidma inimesi, kes ei taha siin olla. Et jamavad ja rikkuvad korda ja parem olgu mujal siis kuski. Ma arvan, et need olid esimesed asjad. Ja põhikoolis olidki see looduse teema, see, et ma kirjutan meie muredest ja siis selgub, et need ei ole meie mured. Ja see on praegu, see tuli mul sellepärast ka meelde, et ma praegu tegelen ühe projekti raames ka selle õpilaste küsimustiga, kus on teismelised vastavad igasugustele küsimustele seoses oma koolikogemusega ja seal on samamoodi, et mis teeb sind rahulolematuks ja mis teeb sind siis, mis sulle pakub rahulolu. Aga kas ma sain nii aru, et sa kirjutasid ökoloogilisest murest ja sul ütles õpetaja, et kuule, halloo, Elo Maria, see ei ole ju meie mure. Ei, tema ei ütlenud seda, ma sain ise aru. Sellepärast, et tema ütles seda, et mina olin ainus, kes kirjutas sellistest asjad. Ja see on praegu samamoodi, mina olen nüüd see, kes neid küsimustik sisestas. Neid oli paar sada mul, kus ma ka, see sama teema, et paarisajas küsimustikust üks oli, kes ütles, et talle läheb korda maailmas toimub ja planeediga toimuvad asjad. Kõik teised räägivad ka siis sellest, et rõõmsaks teeb nüüd see, kui ma saan hea hind ja kurvaks see, kui ma saan halva hind. Põhiliselt tirrab kõik selle ümber. Või siis isiklikud suhted on muidugi teine teema. Aga ainult üks mainis maailmas toimub, et minu mõelest see on väga õudne kuidagi. Just sellepärast, et praegu see on oluline teema, et siin võib rääkida millest iganes, aga see kliimamuutused ja kas või majandus ja sellised asjad on tegelikult praegu majandus sõltub kliimast.
aga kuidas sa seda nagu nägid või näed, et vaata, osad on lapsed on sellised, kes ei taha koolis käia tõesti. Ja kuna neid sunnitakse, et segavad tunde ja niimoodi. No sellest ma olen ülesanud, nii ma enam ei mõtle, et nad võiksid siis koju jääda, siis võiksid käia ainult need, kes tahavad. Mõnes mõttes küll, jah. Võiks ka nii teha. Aga kuidas, võib-olla ma segan nii kohta vahel, aga kuidas, mis nendest peaks siis saama ikkagi, mis teha sellega, et osad õppijasid ei taha koolis käia? No kui kool on selline, kus ei tahate käia, siis ei ole sellel koolil mõtet, see on minu põhimõte. Ja võiks olla lihtsalt niimoodi, et igaüks leiab endale oma arendutempo. See kõige hullem asi üldse viimastel aastatel vist oli see üheksandik dokfilm, mingisugune see reality show, kus näidati neid üheksandike, kus on maa tasa tehtud ja siis üritati neid kuidagi normaliseerida seal ja teha korralikeks. Ja see on täpselt see, et mis mõte sellisel koolil üldse on, et nad tegelikult ei õpi ju midagi seal. Nad õpivad lihtsalt vastama kellegi mingitele normidele midagi ära tegema. Ja ma ka ükstasin, sa rääkis varjatud õppest. Räägi sellest veel. Varjatud õppe ongi tegelikult kõik see, et kas või seal üheksandikas on näha. Õpetaja tahab ju lihtsalt seda, et ta õpiks oma matemaatika ära. Aga tegelikult ta õpib selle käigus ka hierarhilised suhted ära, selle, et ta peab vastama kellegi teise normidele ja selle, et tema enda näiteks arengutempo, mis on inimestel väga erinev, ei loe nagu mitte midagi. Ja ikkagi ta põhiliselt õpib vastama mingitele välistele normidele. Ja väga paljud langevad välja sellepärast, et nad ei viitsi kogu aeg nägu teha, mida on huvitav ja tegelikult on iga. See raamat kõlab just kui üleskutse kooli noortele just nagu vastu hakkama õpetajatele ja niimoodi. Kas sa oled ma eiti aru saanud? Võib-olla see on üks osa seal. Pigem on see üleskutse mõelda. Väljas pool tavalise raame, ma arvan. Aga vähemalt ma tean ühte poissi, kes enam kooli ei läinud ja kirjutas sealt raamatust välja mingeid kohti põhjenduseks. Ja mul ei ole selle vastu midagi. Põhiline ongi see, et kui keegi teeb valikuid, siis ta teeks informeeritud valikuid. Aga nüüd viimasel ajal on väga palju toimunud koolide põlema panemisi. Massiliselt tõesti süüdatakse koole. Et ühes koolis oli isegi tunni aja jooksul mingisugune viis süütamist. Tühjad koolid. Endised koolid. Neid toimimus koole ei ole põlevad. Põhiline on just see suhtumine reeglites ja see nende, nad on palju küpsemaid ja see ongi see teema, et ma ei taha öelda, et lapsed peaksid kõike otsustama, vaid seda, et nad peaksid saama keskkonna, kus nad õpivad tegema adekvaatseid otsuseid, just nimelt see, et nad ei oleks nii lollid, kui nad lõpetavad kooli. Ja seda ma pigem mõtlen. Ja kui võrrelda neid täpselt sama vanu, siis vahe on väga suur, sellepärast just, et nad on küpsemaid ja adekvaatsemalt kuidagi. Nad saavad nagu palju paremini aru sellest keskkonnas, kus nad on ja reeglitest ja sellest ka, et reeglid on olemas, ma saan aru, kuidas riik toimib, aga et kui mulle midagi ei meeldi, siis ma üritan midagi muuta. Ja see ei tundu selline ebaadekvaatne ja kellegagi pole nagu juhtunud ka midagi. Ja neid võib lugeda, minu mõelest nende kodulehel on olemas need interviud 16-17 aastastega umbes selles vanuses, kui nad lõpetavad seal. Luuletus, las lapsed teevad. Las lapsed teevad targemalt, neil omiks päeviks sedagi. Nii öeldi enne, öeldaks nüüd, ei avita see kedagi. Sest lastel sama vabandus ja nõrkus nüüd kui ennegi ja tõotatud messias on tulemisel alati. Sest lastel nõnda samuti on isaisalt pärandus, kõik nende eksitused veel ja endi eksiv noorusmeel. Mis õudus, õbluke, õuduskutus, sest suhtus sügisesse. Tuli aga talv, valge, lumega talv. Lumi, oo koera julkasid kattev lumi. Milles poomisnöör ei ootagi jõulu, vaid hängib nii sama, sest temal on kama. Kas tema otsas rippu ja mõttes minema küppu?
Sügisõud versus talikülm. Minu jõud versus tema hirm. Maskmata rind. Laskmata lind. Kumb on parem? Kumb on harem? Kumb on varem? Olemas olnud. Siis kui veel polnud. Õudust meie õues, pelgu meie põues. Hirm, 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 hirm. Meeletu ilu ees, keeletu kilu sees. Mida sa mõtled, mees? Õudusest mõtlen, kas sa siis aru ei saa, et ma olen see, pole meile kingitud elu ees midagi ülemat kui seesama keel. See on nagu sümptomromaan, eks ju? Tähendab, autor nii-öelda ei reflekteeri ühe probleemi üle, vaid pigem nii-öelda vahetult hingab seda välja. No, Schiller tegi sellise, ütles, naiivne ja sentimentaalne looja tüüp, eristes kahte looja tüüpi. Ja naiivne looja tüüp on siis selline, kes nii-öelda ei distantseeru oma sellest objektist, millest ta räägib. Naiivne ei tähenda seal kuidagi hinnangut. Näiteks noh, väga suured mõned, noh, võib öelda, see siiras. Schiller tõi veel näiteks Shakespeare oli naiivne looja tüüp. Ja noh, see on korraga nii, see võib olla nii plus kui miinus. Näiteks see romaan on minu arust, noh, kohe näha, et nii-öelda autor on väga peategelane. Eks ju, ta taga. Mitte päris, eks ju, aga on näha, et nii-öelda ei parodiseeri seda teemat. Mm-hmm. Ei ole seda teemal, vaid noh, nii-öelda siiralt usub ja kirglikult on seal taga. Ja. Selles mõttes küll, eks. Noh, see tähendabki nii-öelda Schilleri mõttes naiivset looja tüüpi. No, selliste romaanidega kipub olema muidugi niimoodi, et kuidaski kirjuta ikka tuleb välja kuristi krukkis. See ei ole ka jälle noh, kuristi krukkis, eks ju maailma kirjanduse nii-öelda üks tippteoseid, et see ei ole pisendus siin kuidagi. Mis on tore on minu arust see, et on suhteliselt paks. Et see on hea, kui noored loevad pikki tekste. See on, no. Ja hea on, ma võiksin tähelda, no, kui nagu tänapäeval nagu viitsib kirjanik tõesti kirjutada 5-600 lehekülge ja väga korralikult läbi kirjutada nagu tihedat teksti. Et see on tegelikult harv nähtus ju Eesti tänapäeva kirjanduses. Paraku küll, jah. Enamikul kirjanikul pole aega, jah. Aga kas sa kujutasid ka ette mingit teistsugust sihtgruppi kui noored? Noortekaselt oli sul... Ja ma ei valinud otses sihtgruppi. Uh-huh. Ja selles mõttes, jah. See stiil ongi nagu eesmärgipärane. Mul on sisu alati olulisem kui vorm. Vorm peab lihtsalt kandma seda sisu ja just see sotsiaalse vastutuse teema on ka. Ma ei ole tegelikult ise üldse kirjanduse ja kultuuri inimene väga selles mõttes, et mind ei huvita väga mängimine mingisuguse stiiliga või mingi ego värk, vaid just see, et kui mul on mingi asi, mis on mulle oluline läbi mõelda, siis ma lihtsalt valin sellise stiili, mis selle võimalikult kuidagi kiiresti ja haaravalt nagu vajadud, et see on päris haaravalt loetav raamat, kuidagi kohale viiks selle. Ja et mul endal oleks huvitav kirjutada ja lõbus kirjutada, see on mulle oluline. Aga kuidas noored selle vastu mõtlevad, sa tead? Nii palju kui ma tean, siis hästi. Nii, aga mis siis on need asjad, mida see raamat noortele annab? Ühes ütlesid, et noored võiksid hakata ise mõtlema. Muidugi siin võib alati vaielda selles suhtes, et me ainult selle oodame, et nad hakkavad ise mõtlema, aga tegelikult hakkavad mõtlema niimoodi nagu Elisabet, ehk siis ikkagi mitte nagu ise, vaid Elisabeti mõtteid võib-olla nagu õigeks pidama ja näiteks siis pidama valedeks, ütleme, Mülleri mõtteid. Ja, aga mida see... See näht on ju selgelt ideoloogiline. Ideoloogiline, jah. Et ise mõtlemine on üks asi ja teine asi on ikkagi ka
tõesti selline nagu kutsub üles kodanikeks inimesi, kodaniku algatusele ja näiteks jätkan ka siin vahel, et seal on väga palju tähelepanu pööratud kooli kiusamisele. Kutsub üles tegelikult lapsi olema selles mõttes kodanikud, et nad märkaksid kooli jõusemist ja selle vastu siis ikkagi võitleksid. See ongi nii, et meie ühiskonnas ongi meestel rohkem autoriteet ja neid kuulatakse rohkem. Ja mõnes mõttes selle kahe mehe kadumine lõpus oligi, see oli küll teadlik selles mõttes, et see tüdruk jääks lõpuks üksinda ja ei sõltuks enam nendest meestest. No, see on muidugi täiesti lõpp. Tüdrukud, kui nad on veel väiksed tüdrukud, siis nad suhtuvad oma enda füüsilisse jõusse näiteks väga palju rohkem adekvaatselt kui teismeas. Teismeas tekib järsku mingi muutus, kus tüdrukud hakkavad tajuma ise ennast nõrgemale, kui nad tegelikult on ja ohvrina sageli. Ja see ikkagi tekib kuidagi aja jooksul. See ei ole kaasa sündinud asi, sest et ma arvan, et kui tüdrukule kogu aeg ütelda, et ta on tugev ja vapper. Teine näide on see, et kui poiss ronib puu otsa, siis on kohe, et oh, kui vapper sa oled. Tüdruk ronib puu otsa, siis ei vaata, et sa alla ei kukku. Et sellised vahed, mida täiskasvanud ei märka saa käi. Ja sellega nad sisendavad kogu aeg mingid asju. Ja siis ongi niimoodi, et kas või teine teema on see, et poiste vägivaldsus peetakse normaalseks. Ja see tegelikult ei ole hea asi. Sellepärast, et kui seda pidevalt nagu võetakse normaalsusena, et poisid ongi vägivaldsed ja nad peavadki mingid asjad paika panema, et siis sealt võibki tulla lõpuks ju see, et miks on nii palju vägivaldseid mehi ja ohvri taisi. Ja see kuskil teismeast hakkab see lahknemine hästi tugevalt. Tamsaaril on esimeses töö ja õigus esimeses osas see koht, kus muuses Andres ei ole üldse vägivaldne, ta on väga vähe peksab. Võrrandes pearuga. Aga ühe korra peksab seda Marit ja siis see, noh, Indrek jookseb palju jalga ümber ja tõnud kinni. Ja siis seal on selline koht, et kui keegi oli veel haledam ja õnnetum kui Mari, siis oli see Andres. Ja miks? Asi on selles, et no nagu ma ise olen öelnud seda, et Andres, või tähendab Mari peksja, oli halastusvõimeline. Aga see, kes peksis Andrest, maa, aine, see ei ole halastuseta, eks ju, Tamsaar oli ateist. Et seal ei ole mingit halastust loota. Ja see on täiskasvanud inimese asi. Kui sa veel mõtled, et keda on peksta, et asi paremaks läheb, siis sul on full respekt, sul on veel mähkmed jalas ja noh, sa pole veel täiskasvanu, eks ju. Kui on mingi süsteem, näiteks kool, mis puruks peksta, et maailm läheks paremaks, siis full respekt, sul on veel ilus kuredi suunurgad piimased nii öelda. See, mida tähendab täiskasvanu olemine. Ma olen, noh, tihti ütlevad, noh, nüüd võivad ka mehed nutta. Ei ole, ma ütleks, et niimoodi, et nüüd, naine, sa tahad olla mehega võrdne, siis ei või sina ka nutta, sest täiskasvanu ei nuta. Kes seda ütles? Seda ütleb see, kellega Tamsaare võitles. Maa, aine. Kui sa võitled ainega, siis aine ei halasta. Ja sul pole kellegile kitule joosta. Eks? See tähendab nii-öelda olemuslikult täiskasvanu olemist. Olemuslikult küples olla. Sul ei ole kellegi peale kaevata. Sina oledki tipp. Eks? See on see, kuhu nii-öelda iga emansipatsioon peab välja jõudma. Kui me võtame seda kui sellist, mitte kui väitlust, vaid igaüks oma mõistuse ja südametunistusega, et äkki ma palun hoopis, et publik hääletab, kas me võiks anda Elomariale seda tiitli välja või ei võiks? Äkki ma korraks mul tuli Maslowga üks asja veel meelde. Mis alternatiiv on? Alternatiiv on, et jääb välja andmata. Ei, aatud pakkuda teisi kandidaate. Mina ei ole lugenud, mina on üleks piinik ja kättest. Aga peabki otsustama tänase selle jutu ajamise põhjal. Moodi jääb. Oi, juba see väga raske. Siis teeb... Ei, ma pean siin, ma pean alluma. Alluma. Meil on seda... Aastel keedi veelgi. Ma kuule siin mitte kusulat. Nii, aga siis me küsime veel vastupidi, kes siis mitte mingil juhul ei ole nõus seda viitit anna. Mina olen pedagoog. Ei saa lubada seda asja. Nii, erapooletu soo. Minu ei oleks erapooletu. Üks erapooletu, kaks erapooletu, kolm erapooletu. 7 poolt, 2 kategooriliselt vastu ja 3 erapooletut. Niimoodi, kas nüüd teile on enamuse türanja? Sellel juhul me anname talle kiituskirja silmapaistvate tulemuste eest oma loomingulisel jutuvõistlusel. Eesti kirjanik 2014.
21. sajandi kooli manifest on tegelikult Elo-Maria Rootsu raamatu Vaimude jaam viisistatud ekstrakt. Ja selle me nõuame Eesti koolisüsteemi demokratiseerimist. Päegu, hoogle ise röövas puud, kool on haige uud, süsteem, matsik, matsik, vene keel. Ise mõtle, mise keel, liigutuste lauskontroll, koolis keelti valla kurv. Nõuab selle lõpuma, kooli demokraatia, kus ja kuidas õppida, tahan aasta rääkida, vaid tahan nõnda olla. Ma ei anna iial alla, endast väljas näen, homme tundima jään. Tuvad selle lõppuma, kuuli demokraatia, kus ja kuidas õppida, tahan kaasa rääkida. Ma ei tahan nõnda olla, ma ei anna iial alla, ole endast väljas näe, homme tundi ma ei lähe. Ja see teema, mis jäi minu jaoks täna rääkimata tegelikult, on just see, et mul ei ole nii oluline üldse see, mida koolis õpitakse, see tõde või vale või arvamus või ise mõtlemine, vaid pigem vägivalla teema ja siis ikkagi see võimu hierarhia peal surumine ja vägivald õpilaste vahel, see vägivalla normaalsus ja loomulikult ikkagi see, et tegelikult kool pigem praegu inimesi ei ühenda eelmiste põlvkondadega ja ei valmista ette tuleviku, vaid pigem ta takistab olema. Aga ma teeksin nüüd lõpetuseks täheneva kooliaasta alguse puhul väikese etteaste. Ma võtsin oma põhikooli lõputunnistuse kaasa, see on originaal. Ja see on välja antud 97. aastal. Selle tunnistuse omanik Elo-Maria Roots on sündinud 1982. aastal Alatskivi vallas. Ja tema käitumine oli hea. Ja ta õppis hinnetele 5, 4 ja 3. Vaata, mis kool see on? Aaski keskkooli. Kes siis tormat ära ärita? Ma olen muse olnud. Mis asja? Ma ei suuda seda võtta. Kuule, aga mine võtta tast käest ära. See on võimalik, et seda olukorda võib päevast. Minu võtta ma ema. Kuvente ei häri. Ma näen, et jälle ikka revolutsioonisust avaldab läbi destruktiivse. Pane need üle, ägitame midagi. Ei ole väga. Nii, aga läheb tõest hoolduse. Mis ka panen on vaimakettumise hoolduse? Mis on vanglastega? Vanglastega on...